One dumbbell chainsaw row. Je vais séparer mes pieds comme ça ici. Si je travaille mon tirage au niveau de mon bras droit, ma jambe gauche va être en avant, ma jambe droite va être en arrière comme ça ici. Venir saisir mon dumbbell, garder ma jambe en avant pliée, léger pli dans mon genou derrière, tire le dumbbell à ma hanche comme ça ici. Ramener le dumbbell le plus loin possible au niveau de mon extension du bras. Tire ensuite le dumbbell jusqu'à ma hanche. One dumbbell chainsaw row.